Como primer paso, estamos maquinando la espiga del rodillo. Su medida es de 50 milímetros, lo tenemos que maquinar a 42 para que quede 4 milímetros la camisa por lado y luego soldarlo, como pueden ver. Ya se fabricó la camisa, ya se montó en la espiga del rodillo con una interferencia de una décima. Pero aparte de eso, se le ha hecho un bisel y se le está aplicando soldadura TIC 7018 para que tenga mayor fijación. Estamos maquinando el diámetro de la espiga del rodillo. Lo tenemos con un milímetro de sobremedida de 51 milímetros y lo tenemos que maquinar a 50 milímetros menos 2 centésimas, ya que en esta espiga juega una chumacera. Rodillo reparado, ya listo para ser entregado al cliente. Vean cómo quedó el rodillo de la espiga.